rapet, la rapet korte rapet ilitum chekambom. Kevang jila apor sitame labangso kachinghon, labangso ilitum ning kachethei, ilitum ning rakop kachalo, jutang jubat kachalo, nangtum khavang akhei atum kevang jila apor kosonsi kengkam si apor nima. Halabangso unity, unity in diversity pidun, prekjak sitame, prekjak, prekjak, prekjak akhei sitame ilitum KSU kedo thek. Halabangso mo penang ilitum ta isi lo. Lasi kevang jila apor sitame ilitum along rat chari asong pen nangtum ke-ongdung ahormu, ke-ongdung ahormu pitha mate opportunity abang nangtum longponpedet titi. Lasi non aphai abang ke ilitum mathapon pamelo, kevang jila apor Khasi akorte atum ta chinthong lo kedo abang, Khasi lapen Khasi puna kolo, Khavang Nongtung pen chenglok, Angtong samene Red Nongtung, Khavang Angtong pen chenglok samene ilitum dak 2000 lapen 3000 sose. Lasi nangtum ning biri, nangtum khei kopik puta nune, sitame nangtum khei kop ke, nangtum non sitame nangtum dak deciding factor. Nangtum non sitame Khasi akorte atum sitame penang jakong thipiklang. Pen kevang jila apor sitame ilitum Khasia, Karbi, pen ilitum khei aso-an, inglong aso-an ke ilitum dora peri, lasi neli puji, lasi methang apindeng lapen sumpot, unity, lapen identity, ilitum culture, ethnicity, ilitum abang ahokpet abang chomatha pamini don mali atum. Ilitum pen aphrang akethe, ilitum pen aphrang akethek, akhei atum abang ke ilitum mane nangpadung kuk titi. Lasi neli pulo, loss of culture, loss of identity pu. Nangtum lasi, jutang jubat kave abang nangtum khei ta kavelo. Lasi nelitum ta somethang si Karbi atum ta vulnerable stage, mate ringrang chok khei si nelitum manang pu. Lasi hala ringrang chok khei along abang ke ringrang chok a-culture, ringrang